الله أكبر، الله أكبر. Моаршал да шуга, мехкахой. Тахан 8-гӀча феврале, саькур бетта, доккха цӀай да Пхьилекъонгий-Юрта. Укхаза хьаделлаш да центральни оала керттера маьждиг. Ер да виъ халифа цӀерагӀа: Абу-Бакри, Ӏумари, Ӏусмани, Ӏаьлии. Дала ираз долаш, беркате маьждиг долда тхона, ер хьадийлача вай иман совдаргдолаш. Укхаза тахан Ӏаламате дукха хьаьший ба хьатӀаухаш, хьабаьхка, чухьнахьара хьаллиза. Тахан, бакъдар аьлча, укх юрта хинна ца Ӏеш, берригача вай мехка доккха цӀай да ер, бусалба наьха цӀай да. Хоза цӀай дар укхаза хиннар. ХӀара юртара нах тӀабаьхкар маьждиг хьаделлача. ГӀолла той долча хана, цӀай долча хана, е моттиг ший хила езача беса хилча, укхо хьахьокх фусам деш кийчо мишта яьй. Укхаза, бакъдар аьлча, тахан кийчо яьлга, хьаьший тӀаэца ераш лаьрхӀа болга гуш да, из укхо еш хьахьокх. МоллагӀа дика мо долча, хьоалчагӀа долча, къаьстта хӀанз эггара бехктокхаме йола моттиг я аьнна хет сона ер, юхе хехкаш йола моттиг. ХӀана аьлча бехк дӀатохар, бехк хулийтар е моттиг я. ХӀанз тахан масса сахьат даьлча болх дӀаболабаьб оаш, масса яйб оаш кхыяллар? Дала беркате моттиг йолда. Ер 4 даьлча Ӏуйранна дӀаболабаьб оаха болх. Яшцара болх. Ва кхыяллар ворхӀ яйб. Кхо бежани, ворхӀ устагӀи. Боккха да яйнаш, гуш дола яйнаш. А масса саг вар шо? Ялх-ворхӀ саг вар тхо укхаза вӀашагӀкхийтта кегий нах. Хоза кхийккхадий долх? Дика кхийккхад. Аз тхьовра белгалдир-кх из, бехк хулийтар, бехк тӀера дӀабоаккхар е яь гӀулакх да аьнна, хӀана аьлча долх кхийкка хьахилари чам болаш хул хьаьша. Кхийккхад. 90 шу даьннача воккхача саго атта долаш. Дала маьлехь долда шун, Дала маьлехь долда шун. Даьла раьза хилва. Юртара нах дика фусам-дай шоаш хилар хьагойташ дар массе оагӀорахьа гӀулакх дарца. Гулбеннари сакъердалора вӀаший бӀаргабоврца, Даьла хьоахаварца. ХӀаране дика хетадора укх белха дозал а, укхун лоархӀам а. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل ربي على الآل وشيعة وصحبهم الذين قد نشروا وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وحضروا والله أوى وقد نصر وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله واعتصموا. Маьждиге хьазилга бӀемисел дакъа лаьцача, ялсмала Дала дошо гӀала йоагӀа оал дийшача наха. Укхаза дуккхачар дакъа лаьцад, новкъостала сутара хиннаб. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Де, бакъдар дийцача, тхо юрта мел вола саг а, вай мехка мел вола саг а, е маьждиг хьаделларца цхьана чӀоагӀа самукъадаьнна ба, бакъдар дийцача. ГӀад чӀоагӀа даха да тхо, тӀаккха тхона хьа мел хозаш долаш дола хӀама, духхьал нах, дий хьона, сакъердам болаш, цхьа ловцаш доахаш, тӀаккха цунца цхьана юха а, дий хьона, тха сакъердам совбоалаш, иштта моттиг я тха. Ше мел вар дӀа мел хаьтта волаш вола саг, укх маьждигаца цхьана чӀоагӀа самукъадаьнна волаш, иштта моттиг я. ТӀаккха укх маьждига болх ер хьадоладечахь, цхьа тамашийна чӀоагӀа хоза дӀабахаб укхун болх. Хулий? Цхьа гӀар йоацаш, тат доацаш, цхьа вӀаший къовсар доацаш, цу тайпара хӀама доацаш, тӀаккха цаӀ дӀавоаллашехь, шоллагӀвар Дала хьагучавоаккхаш. Укхаза ахча дӀадохийтаргдола саг а, укхаза болх бергбола саг а, иштта чӀоагӀа хоза беркате болх дӀабахаб укхун. ТӀаккха самукъадаьнна ва хьона ше вар гӀадваха. Мухьаммад, хӀанз тахан маьждиг хьадийллад аьнна доаллаш ма дар, хӀанз юрта бахача нахага ала фу да хьа тӀехьа тӀайоагӀача хана, хӀанз дӀахо мишта хила деза вай? Юрта бахача нахага ала дар са, юрта бахача нахага, мехка бахача нахага, хӀана аьлча, мехка юкъе уллаш юрт я ер, тӀаккха дукха машенаш наькъа тӀа дани хьалъайта тӀехьа йолаш, Ӏибадатаца хоза де аьнна да ер маьждигаш. Ӏибадатаца. Иштта хоза хӀама даь да ер. ТӀаккха укхаза теха долаш дола кулг, укхаза дӀадахийта долаш дола хӀама, цхьа зехьа хургдоацаш, цхьа сенна даь хиннадар сел чӀоагӀа хоза де, укх чу саг хьачу ца воагӀаш хилча аьнна, из моттиг хургйоацаш, укх чу ламаза хьаахар. Из дар са чӀоагӀа дехар, Ӏибадатаца ер хоза дар. Тоъал нах хул укх чу, бакъдар дийцача, къаьстта Ӏуйра ламаза, пхьера ламаза тоъал нах хул. ТӀаккха хӀаьта уж нах цхьа кхы а дукха баьхкача бакъахьа хеташ, укхаза юхе тӀехьа болаш бола нах укхаза хьачуухаш бакъахьа хеташ, иштта из моттиг я тха. ТӀаккха моллаш ба тха укх чу овтабаь. ХӀара дийнахьа цхьацца молла, ворхӀ молла ва тха белгалваь, со се юкъе волаш. Дийнахьа пхи ламаз дайта дезаш нахага. Хьехам беш моттиг нийслу, хьехамаш, Ӏуйран, сайран хьехамаш деш моттиг нийслу. Иштта из моттиг яьй оаха кхычарна масал хургдарий хьогӀ аьнна. Цунах из цхьа хургдалар аьнна иштта хеташ, хулий? Кхычарна хургдалар аьнна хеташ. Цу жамаӀата чӀоагӀа вай фуннагӀа дувце цхьа иштта сутара хила деза вай. Сутара хила деза вай, хӀана аьлча хӀанз даллалца цхьа сиха хӀама кӀордадеш нах да вай, хулий? Цудухьа хӀанз даллалца цхьа иштта цхьа сомабаьнна лаьтта бац ер болх, жамаӀат болх. ХӀанзчул тӀехьагӀа тхоай юртара дӀадоладенна, укх юртара дӀадоладенна, из моттиг хьасомайоаларе, из суннат хьасомадоаларе, чӀоагӀа дий хьона дегӀаза хургйолаш дар тхо. ХӀанз маьждиге ца ухаш кхыча къаман нах а бохалий, наькъа тӀагӀолла тӀехбувлаш, цудухьа хӀанз хьал вай керттера маьждиг да-кх Назранера, пӀаьраска наха цига наькъаш дӀа а къувлаш, машинаш нийса Ӏо ца ухийташ, зӀамаш нийслу. ТӀаккха вай юрта из хургдоацаш, цу хьакъехьа хьехам, хӀама ала хӀама дий хьа? Де да-кх, Дала аьннадале, наькъаш а дӀакъовларгдац, хӀана аьлча укхаза шортта моттиг я, шортта стоянка я, дукха дий хьона машен дӀаотта йиш йолаш, цхьа паргӀата дий хьона дӀаверза, хьаверза, тӀаккха окольцевать даь наькъаш да. Хулий, цхьан оагӀорахьа вахаш, дехьа оагӀорахьа дӀаваха йиш йолаш. Цудухьа цхьаккха затор цунах хургйолаш яц, Дала аьннадале, хӀанз укх наькъаца цхьана светофор йоагӀаргья аьннад тхона, е нах дӀаарабоалача хана. Иштта из моттиг я, цу хьакъехьа цхьаккха дий хьона проблема йолаш кхы хӀама дац сона ховчох, Дала аьннадале, е хургьяц. Дала мукъалахь. Даьла раьза хилва, Дала ираз долаш, беркате маьждиг хилда. Амин, амин. Даьла раьза хилва шоана. Укхаза дехка, укхаза нийсденна, е хӀама, е болх хьатӀабаьккха, Даьла раьза хилва шоана, Дала дикаца бекхам болба. Ер вӀашагӀкхетар сел хоза хилара дегаш гӀоздувлаш бар фусам-дай. Берригача мехка дика хеташ болх ба ер чӀоагӀа. ГӀаддаха да тхо чӀоагӀа, ер маьждиг вӀаштӀехьадаьнна. ТӀаккха ер маьждиг хьадар миссел гӀаддаха тхо тахан мохк укхаза хьатӀабена. Доккха хӀама да ер чӀоагӀа. Ер маьждиг лаьрхӀа, Даьла цӀа лаьрхӀа, тхо а лаьрхӀа, шо хьадахкар доккха хӀама да чӀоагӀа. Дала зерат долда шун, Даьла раьза хилва шоана. Укх мехка мел волаш саго дакъа лаьцад укх маьждиге. ХӀара юрташа дий хьона, шоай дӀа вӀаштӀехьадоаллаш тайпара гӀо даьд укхаза. Доккха гӀо даьд укхаза Гуцериева. Мухарбик, укх денга хьатӀакхача гӀерташ, оаш сатувсаш яьккха ха мел я? Да, вонар, дукха ма йий чӀоагӀа. С 13-го года денз хьадаккха из. С 13-го года, 11-м году дӀадоладир ер, цхьа ши шу, кхо шу даьккхар укхо латташ. ХӀанз иштта дика хьавӀаштӀехьадаьнна дар чӀоагӀа. ЧӀоагӀа гӀо даьд укхаза. Цу Микаилас гӀо даьд укхаза, Медаров Рамзана гӀо даьд укхаза. Дукха нах ба укхаза хӀанз бувца, берригаш бийца варгвац. Даьла раьза хилва шоана, Дала сагӀа долда шун, Дала эша ма долда шун. Боккха болх ба-кх ер чӀоагӀа, хоза болх ба-кх ер оаш ма яхар. Даьла раьза хилва, ер таханара дегӀазле хийла шоана, оаш укх дунен чу мел йоаккхача. Даьла раьза хилва, Дала сагӀа долда шун, Дала эша ма долда шун. Дика хьабаьхкаб чӀоагӀа. Цхьа саг вац укхаза воацаш. Ше вар дий хьона, цхьа къоаставаь вацар укхаза. Ламаз мел деш волаш вола саг, бусалба саг. Даьла цаӀ веш, пайхамар мел веш волаш вола саг. ДӀакхайкадаьд ер массанахьа, ше вар хьатӀавола укхаза. Дика баьхкаб чӀоагӀа. Дала сагӀа долда. Массанена а яр тахан дегӀазле, массавар вӀаший зерат хинна вар. Дала ираз долаш, беркате маьждиг долда укхаза дий хьона. Дала декъал долда ер вайна дий хьона. Дала бусалба наьха барт цаӀ болба. Амин. Амин. Беркате, беркате. ВӀаший дукха дезар да шун, Дала лолба. Амин. Амин. Дала беркате долда ер. Бусалба наха юкъе барт цаӀ хургболаш, барт тоабе болаш хилда маьждиг. Амин. Дала маьрша долда шун. Даьла салам хилда цунна, Даьла элча вайга хьадаь хӀама да-кх ер. ВӀаший детта хӀама да-кх ер. ТӀаккха кхы мел дар дӀадаьлча, цӀена хьадаь маьждиг ма дий, Даьла цӀа ма дий ер. Цул совгӀа укхаза хьона дукха мел болча наьха юхьмараш бӀаргагу хьона. Цар зерат ду Ӏа, цар тӀа хул Ӏа, цар магар хаттар хотт Ӏа. Дика болх беций ер, хоза вӀашагӀбелла болх беций ер. Мухьаммад, хьона Даьла раьза хилва, шоана Даьла раьза хилва, хьадаккха ер болх лелабеча. Ӏаламат доккха беркат да ер. ЧӀоагӀа хоза хьахинна моттиг я, хоза хьадаь маьждиг да. Дика вӀашагӀкхийтта нах ба, Даьла раьза хилва, вӀашагӀмеллача, цхьамегача. Дала сий долда шун. Тахан вай гӀалгӀай байракх а яь хьо маьждиге вар тӀех дегагӀозале хьахилар да моц, фуд из къайле еце, Ӏа цох алар дезаш. Даьла тӀа хьона бакъдар аьлча, из деррига фу хургда хой хьона, къаман яхь хилар да-кх сага. Дала яхь йолаш хилда вай, дий хьона, Веза хинна волча АллахӀа, дий хьона. Амин. Вай къамах дог лазаш хилда вай. А йий хьона хӀанз укхаза воагӀаш тахан дегагӀозале йолаш венавий? ВаллахӀи, венав-кх, дий хьона. Дика хӀама ма дий ер, дий хьона, дика совгӀат да, дий хьона. Ер маьждиг хьаделар, ер хьадаьр, дий хьона, мел хоза хӀама да ер, вайна дӀа-юха хьежача ма хой, дий хьона, мел хоза хӀама даьд, мел къахьийгад укхаза, мел рузкъа дӀадахийтад укхаза. Дала цу Веза хинна волча АллахӀа, дий хьона, Дала беркате долда ер. Ер хьалдеш укхун, дий хьона, юкъе мел хьийга, къа мел хьийгачун, дий хьона, Дала маьлехь долда ер, дий хьона. Тахан укхаза хьа мел веначун, хьалу арахьара баьхка хьаьший ба из, цар, дий хьона, бахар-бахкар царна маьлехь долда Веза хинна волча АллахӀа. Дала даькъала долда вай гӀалгӀай къам, дий хьона. Дала бакъо нийсъйойла вай, дий хьона. Амин. Дала толаш долда вай, дий хьона. Даьла раьза. ТӀехье беркате йойла вай. Даьла раьза хилва, баркал. Дала къоабал зерат долда. Даьла раьза хилва, дий хьона. Дий-бийсий ца къовсаш, ер маьждиг хьалдеш, тӀахьожам лоаттабеш къахьийгарех ва Ведажнаькъан Сайд-Ахьмад. Сайд-Ахьмад, хӀанз укх гӀишлон болх мел чоалхане бе ховргда укхох кхетача сага. ХӀанз ер маьждиг дӀадоладича хӀама дац аьнна, хӀанз ер бетонни балхаш дӀадаьлча, хьо укхаза тӀахьожам беш, болх беш, ер деррига хьавӀашагӀтӀадоаккхаш хиннилга хов сона. Тахан хӀанз ер маьждиг хьаделлаш, болх йисте баьнна, дегагӀозале йий хьона, цох алар дезар сона. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла, Мухьаммад, укхаза ер дӀадолалуча хана хьалха укхаза лаьтта хьал чӀоагӀа, бакъдар аьлча, во дар укхаза лаьтта хьал, тӀаккха укхаза метте имамаца дӀа-хьа тхел дагадаьнна, ер болх дӀаболабеш кӀезига фу хургдар хьо аьнна, тхел дӀа-хьа дагадаьнна, дӀадоладенна тхо, ер болх цу дийнахьа денз цхьана, Дала ший новкъостал царна, цхьацца гучавоаккхаш, цхьацца гучавоаккхаш, хоза дӀаболабенна дӀабахар тха ер болх. ТӀаккха укх чу чухьнахьа хьабаьр, арахьа хьабаьр дукха болх ба чӀоагӀа, бакъдар. Хьалла тховтара Ӏодоладенна, чугӀолла Ӏоарадаьхар тхо укх чура. ТӀаккха хьалха ахчан хӀама, болх моттиг дика яцар тха чӀоагӀа. ТӀаккха из болх моттиг дика ца хилара, ер болх хица дӀабахийта вӀаштӀехьадалацар. ХӀанз Даьла ирзагӀа цхьан дийнахьа укх балха уйла еш Дала оттавеннавар со ер дӀадоладеш дийнахьа денз. ХӀанз тахан 8 февраля да вайна, Дала ший иштта тахан нах тӀабийха, ший аьттонца, ший низаца, тахан хоза открытие еш болх моттиг я тха. Дала укх чу Ӏибадат де бусалба нах эша ма болба. Ер маьждиг Дала беркате долда. Масса бусалба наха пайдане долаш Дала беркате долда ер маьждиг. Укхаза хьааха бусалба нах Дала эша ма болба. Амин. Даьла раьза. Бусалба динцара вошал боарам боацаш да. Везача АллахӀа ший духьа йойла вай Ӏамал, вай Ӏибадат. Къестамаш ма хилда бусалба наха юкъе, иман лакхлолда вай массанена.